Балалықтың бағыясын бұзбаған көз саламын сұлаулыға қызғана. Маған қарап қол бұлғайды періште, тұлымшағы желбіреген қыз бала. Ақ жүзіме сәуле түссе әйнектен, ойға батам уақыт жылдан ой неткен. Бағышынен күлімсіреп қарайды, шолпысына сыр жасырған бой жеткен. Сағынышты жіберді ме сағынғып, кестеленген орамалдан халімдұқ. Сәукелеге тиіп кетсе саусағым, шымылдықтан сығалайды қалымдық. Алға басар жігер алып сенімнен, ғажап ғұмыр тілемейтін тегіннен. Ақ боз үйдің маңайын аялдап, ұшырасам ақ жаулықты келінмен. Тәттелестер, ой санадан өшеме, тәубетемін бүгінгіге, кешеге, жақсылықпен жолықтырған тағдырым бесік тербеп отыратын шешеге. Тосын сыя шексіз мынау ғаламның, өткелдерді артқа тастап барамын, өмір жолы керуен жолда із қалар, естелікті жырларымнан табамын.